أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, يقول الله تبارك وتعالى: ما تقرب إلي المتقربون بمثل أداء ما افترضت عليهم، ولا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ولسانه الذي ينطق به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وقلبه الذي يثمر به. Artinya, firman Allah Tabarak wa Ta'ala di dalam hadis qudsi. Hadis qudsi artinya Allah memanderi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa perantara malaikat Jibril. Yang berbunyi firman Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut, tiada menghampirkan kepadaku oleh orang yang menuntut hampir kepadaku dengan seumpama berbuat ibadah yang aku fardukan atas mereka itu. Yakni maksudnya bahwa orang yang mengerjakan ibadah yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang itu mencapai kepada maqam muqarrabin, orang-orang yang hampir dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amal agar kita selalu dekat dengan Allah, maka jangan sampai kita meninggalkan semua yang telah diwajibkan, difardukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita kawa mengamalkan yang difardukan oleh Allah. Maka makam orang itu masuk kepada muqarrabin, orang-orang yang dekat. Itu yang fardu. Dan senantiasa hambaku menuntut hampir kepadaku dengan mengerjakan segala ibadah yang sunnat, hingga aku kasih akan dia. Nah, kalau orang kawa mengamalkan ibadah yang fardu, ditambahnya pulang yang sunnat. Jaka bahasa kitanya tu sembahyang zuhur, qabliyah ba'diyahnya dibuat. Jaka kita puasa Ramadan tu, puasa Syawal 6 harinya digawi. Nah, maka orang itu, ujar Tuhan, aku kasih akan dia. Berarti orang ini masuk kepada maqam mahbubin, orang yang dicintai oleh Allah. Tadi parak-parak. Nah, lalu inya menggawi yang sunnat, dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka makam orang itu mencapai mahbubin. Nah, ini mukaddimah pang dulu lah, mukaddimah sebuah ilmu yang melahirkan amal, amal zahir. Yang disebut ilmu itu dengan ilmu fikih zahir. Dalam Quran pun tertulis, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Orang yang dikehendaki oleh Allah, orang itu menjadi baik, mendapat kebaikan, maka Allah lajari inya tentang ilmu agama. Nah, jadi Quran memakai yufaqihu, pakai kalimat fikih. Nah, dijelaskan oleh ulama, al-fiqhu qismani. Fikih itu terbagi dua. Yang pertama al-fiqhul akbar, yang kedua al-fiqhul asgar. Fikih akbar adalah ma'rifatullahi wa ma'rifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yang disebut fikih akbar itu yaitu ilmu mengenal Allah, mengenal Nabi Muhammad. Nah, disimpulkan ilmunya ilmu tauhid. Yang kedua al-fiqhul asgar. Al-fiqhul asgar ini qismani, terbagi pulang dua. Yang pertama fiqhul asgar ini zahir, yang kedua fiqhul asgar ini batin. Nah, yang zahir itulah ilmu fikih, yang batin itulah ilmu tasawuf. Hah? Ya kah? Jadi mudahan ai kita nang tiga ni barang kita anu mangulai-ngulai bahasa kita nyata. Kita belajar nahu saraf sudah kada kawa lagi misalnya nih. Fa'ala yaf'ilu fa'lan kada kawa lagi. Fa'ala fa'ala fa'alu kapala ngilu kada kawa lagi. Barang fardu ain, ya kah? Nahu saraf kada kawa, balagah mantik kada kawa misalnya, barang fardu ain kita gugurakan. Tauhid, fikih, tasawuf. Nah, semalam sudah kita di awal-awal kitab ini membicarakan tauhid yang insya Allah tumun mau begamat, memahami, meulang-ulang, memutolaahi, mau ai timbul rasa ta. Karena rasa akan timbul asal rancak mengulai. Ya kah? Bilanya kada mau mengulai, datang di mana dapat rasa? Jadi rasa timbul disebabkan katuju mengulai. Mun handak tahu pian ilmunya, takuni bebinian. Nah, ya bila dikulai, kulai, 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 lak lah. Ulak nih nang tahu nih. Mau ai kajung. Nah, mintu aja sudah. Mintu aja sudah. Begamat. Sifat 20 dipahami. Tuntung begamat memahami. Mun kada paham betakun ya lah. Jangan mentang-mentang sudah belajar tapi kada paham mau menjelasakan ke orang nang jadi sasat ta. Nah, setelah kita belajar ilmu tauhid, maka susunan nang diulahkan musannif ni fikih jar sidin. Fikih artinya ketika kita sudah betuhankan Allah, bernabikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pedomannya Al-Quran. Maka fikih itu ketika digawi atas dasar dengan ma'rifat dan ilmu tauhid, maka fikihnya pun bujur. Datang di mana jar pemahamannya? Contoh sederhana agar kita mudah memaham, mudahan paham. Mudahan. Kita nih sudah belajar nih tauhid. Tuhan kita ada. Urangnya kada beisi kekurangan. Nah, Tuhan nang ada dan kada beisi kekurangan ini pulang setiap hari, setiap waktu, setiap detik itu selalu memberikan kita limpahan rahmat dan nikmat. Ya kah? Lalu sadarlah mulai hati ini bahwa, oh, ini pang Tuhanku nah. Nah, lalu Tuhan tadi ngaran sidin siapa? Di situ kita belajar lawan guru, dari guru ke guru, bahwa Tuhan yang bersifat sempurna tadi, kada memiliki kekurangan tadi, nama sidin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu kita belajar memaraki. Ini tahu sudah urangnya, paraki. Mun sudah parak, memaraki tadi pakai apa? Pakai gawian yang fardu. Nah, ulah nang supaya nang kita paraki ini mencintai pulang. Maka gawi yang sunnah. Kalau bahasa almarhum Abah Haji dulu malajari, jar sidin, mun urangnya tu parak sudah dan kita tahu urangnya ni baikan, penderi puji behimat. Urangnya ni parak sudah di hadapan sorang, dipandiri dan dipuji behimat. Sehingga betullah kita ketika belajar ilmu tauhid, setelah tauhid fikih, fikih itu artinya ibadah. Ibadah itu lahir karena inya mahambakan diri kepada Allah yang dituhankannya. Jelas? Ya kah? Maka dari karena itu, orang yang sudah betuhan lawan Allah, handak memuji Tuhan, kayapa caranya memuji Tuhan? Nah, diulahakan Tuhan cara memuji itu lewat baamal, baibadah. Jadi semua amal ibadah itu sebenarnya pujian kepada Tuhan. Cara kita memuji Tuhan tu ibadah. Dan kita kada kawa baibadah mun kadada Nabi Muhammad. Nah, di sinilah timbul cerita betapa hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang betul-betul menggiring dan menurut mutabaah kepada Rasulullah, maka inya betul dalam menuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Sampai jatuh cinta kita. Nah, arti jatuh cinta itu biar kayapa aja orang manggaratak, biar kayapa aja orang mahina, biar kayapa aja orang mahapak kita, kita tarus jalan kita nang kita cintai aja. Karena hati sudah tumbuh rasa cinta. Ya kah? Kada maasi pun urangnya. Karena inya sudah tarasai percikan-percikan cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya kada peduli lagi lawan urang. Biar kayapa aja urang mahina inya. Lamuni, lamuni, bihubbik ramauni. Ya qurrat uyuni alaika salam. Ya qurrat uyuni alaika salam. Lamuni, silahkan ikam mahina aku, silahkan mahapak aku, silahkan ikam halangi aku, tapi aku pantang mundur karena aku terus maju dengan kekasih hatiku. Nah, itu namanya ayang beb, ya kalo lah. Biarlah anjing menggonggong, kafilah tetap bakunyung. Nah, tarus, jangan bediam, jangan begana. Sampai-sampai ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berzikirlah sampai orang mengatakan kamu orang gila. Nah, artinya apa? Biar dihina orang kah, dihapak orang kah, jangan ampih berzikir. Ini gara-gara dihapaki orang, dihina orang, lalu ampih ja melapas lawan zikir. Nah, itu luput namanya. Makanya kita lihat orang-orang dahulu yang berhasil menuhankan Allah dan berhasil menghamba diri kepada Allah, sebelum guring gin sembahyang dulu, kada guring dulu kecuali sembahyang 500 rakaat. Tagur ja. Kada mau, karena mereka sudah merasakan lezatnya mencintai Allah di dalam amal ibadah. Ada nang 1000 rakaat sebelum guring. Ada nang sehari itu hatam sekali Quran. Ada nang dua kali hatam Quran sehari. Han. Jaka kita tuh lah, nang kita belum dapat percikan cinta nih kayaknya di luar logika. Tapi padahal orang yang telah jatuh cinta itu bisa melakukan walaupun perbuatan itu di luar daripada akal logika. Karena cinta nang mendorong inya. Nah, tangati ja inya sembahyang, maunya. Bisa dimamainya, ya kalo lah. Kata Sayyidatuna Aisyah, "Wahai Rasulullah, pian sembahyang sunat tarus bangkak sudah batis pian, sadang pun," bahasa kitanya tah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Afala akuna abdan syakura." Aku handak jadi hamba yang bersyukur terus-menerus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa kitanya, aku nih handak jadi hamba Tuhan tarus, kada handak ku jadi hamba nang lain. Tahu ditagur. Mun pian handak tahu kisahnya, mungkin di sini berataan nang pernah merasakan cinta sama itu. Nya kada kawa ditangati, nya kada kawa dilarang, kada kawa dipadahi. Hari-harinya betelponan ja lawan ayangnya. Ya kah? Takuni ja orang nang dalam keadaan jatuh cinta tah. Hari-hari mah, "I love you my darling," tu pang. Nyaman papuyu pada haliling. Ai, 2 hari 2 malam betelponan ja, ya Rasulullah, nang dibahas napa? Allah karim. Nah, tapi kawalah kita mencela orang jatuh cinta? Nah, kawa kita. Padahi ja kita nang dimamainya. Iya kah? Hakun ja kanyamukan di padang kadap inya, kada apa-apa. Hakun ja inya bejauh-jauh mendatangi biniannya asal terdapat. Nah, biar ke Anjir sana mendatangi. Nah, ini contoh, contoh, contoh. Ai, padahal jalannya sakit. Ya kalau lah, bepanas, behujan, melewati lembah, lewati gunung, Ninja Hattori. Yang penting sampai. Nah. Sepin aja misalnya kendaraannya, sepin habang, sampai aja ke Sungai Tabuk tuh. Cinta yang mendorong. Sambati ja, ya kah? Tatap inya jalan. Bapa nyawa ke sana situ, beuyuh-uyuh lapah awak, nyaman guring di rumah. Ada aja nya. Tangati ja, ambil kunci kendaraannya, tamparnya pian. Nah. Itulah halul ghalabah ketika orang yang telah jatuh cinta. Bila sudah cintanya kadada lagi, dibawai ja kita langsung ai tabukan kan, bapa jalan sakit ngintu, coba bungulan lalu jar. Nah, nah, nah. Iya kah? Ini contoh lah, contoh. Kalau ya ada di sini minta rela. Kita mengisahkan bahwa orang yang telah jatuh cinta, maka inya seakan-akan handak parak tarus lawan kekasihnya, handak memuji tarus lawan kekasihnya. Kadada istilah dulak, bosan, kadada istilah uyuh. Nah, jadi kita minimal mudahan termasuk orang nang parak barang dulu nang wajib digawi, ya kah? Ya bila sudah kadada cinta lalu mahawai ja, bapa sembahyang jar, meluasi lubang burit banar ai. Nah, teucaplah kalimat nang kaya itu karena inya didasari kadada cinta pang datang di mana handak mamuji. Napa jar puasa beuyuh-uyuh jar belapar-lapar, Tuhan itu kada menyakiti kepada hambanya. Padahal bedalil. Kocok lah. Mudahan kita termasuk di sini nah. Allahumma ja'alna minhum. Ya Rasulullah. Jadi ilmu jua pang dasarnya ya kalau lah ilmu, lalu baamal, lalu ma'rifat. Ketika orang itu telah berilmu, maka tergeraklah badannya, hatinya, pikirannya untuk beribadah. Lalu setelah beribadahnya berpikir untuk apa ini ibadah, ternyata untuk ma'rifat kepada Allah, meminandui Tuhan lewat ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tafsirnya, ai liya'rifuni bil ibadah. Ternyata aku dicipta untuk beribadah, yakni mengenal Tuhan lewat ibadah. Dalam kitab Taqribul Usul ditulis oleh Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, jami'u anwa'il ibadah mujibatun ila ma'rifatillah. Seluruh macam jenis ibadah itu membawa kepada ma'rifat dengan Allah. Kullama zadat, zadat ma'rifatuhu billahi ta'ala. Bila bertambah ibadahnya, bebanyak ibadahnya, bertambah ma'rifatnya. Ayo, otomatis bertambah pujiannya, bertambah kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan, mudahan. Tarus sedikit. Maka jar sidin apabila, nah, Aku kasih akan dia, niscaya Akulah pendengarannya yang ia mendengar dengan dia, dan Akulah penglihatannya yang ia melihat dengan dia, dan Akulah perkataannya yang ia berkata dengan dia, dan Akulah tangannya yang ia memegang dengan dia, dan Akulah kakinya yang ia berjalan dengan dia, dan Akulah hatinya yang ia mencita bakahandak dengan dia. Berarti kalau orang itu sudah mencapai makam mahbubin, dicintai oleh Allah, maka Tuhan tu senantiasa menjaga. Menjaga daripada sesuatu yang dimurkai oleh Allah. Itu tafsir yang pertama atau syarah yang pertama. Tuhan tu menjagai telinganya, matanya, muntungnya, awaknya, seluruh anggotanya, sampai ke hati-hatinya Tuhan menjaga supaya jangan maksiat. Itu bila orang sudah dicintai Tuhan. Handak bebuat maksiat, modelnya tu ada gerakan-gerakan hati yang maulah inya kada jadi menggawi. Seandainya tegawi jua, inya dimudahkan oleh Tuhan untuk bertaubat. Nah, itu orang nang dicintai Tuhan. Bahasa kita di sini orang dalam. Nah, orang dalam. Jadi mun tasalah tu Tuhan nyaman maampuni. Ya kah? Cuman dijagai jua pang behimat, ngaran cucu kesayangan, ya Allah. Nah, cucu kesayangan dijagai jua behimat. Pas sekali cucu nang dijagai ini kai taguring. Mbah taguring kai harus tapaknya anu biji peler kainya. Ya Rasulullah. Cuman cucu kesayangan lah kai. Ini sebuting ja cucu kesayangan keberuntungannya ini nah. Uma kai takipik, bungul akai ja kai. Sakali diitihi cucu nang mancatuk, man, uma pintarnya cucu kai ini jar, pacah jua sudah. Manyangit lah, manyangit tapi bahasa sayang. Nah. Cucu kesayangan, ya kalo nya orang dicintai. Nah, mudahan kita termasuk di situ, dijagai ya kalo lah. Cuman kita jua pang beusaha, jangan nang diulah-ulah handak maksiat ta. Dijagai behimat, jangan melem, jangan, ya kalo lah. Bejudi, jangan. Ha, tapi dijagai jua, menyaung ayam, jangan. Apalagi menyaung anak orang, ya kalo lah. Dijagai begamat, apalagi besusunyian lawan bebinian nang lalakiannya nah. Nang bebiniannya besusunyian lawan lalakian. Nya bilanya dua orang, lakian dan binian di tempat sunyi, maka yang seikungnya syaitan, ya kah? Makanya bilanya pian bawa kawan, kawan pian tu hantu ja berarti. Nya bila beduduaan, ya kalo lah. Ada hantu seikung. Makin parak lalakian tadi lawan bebinian, makin ditiupnya oleh hantu tadi supaya menggelembung. Makanya bakaras-bakaras nah ditiupnya. Ini jenderalnya setan, si iblisnya langsung turun. Hati-hati jua ya Allah. Utuh Gardu bapacaran lawan Aluh Gandum. Nah. Nya dipadahi Utuh Gardu ni aur di pos ronda aja bagana. Di gardu aja bagana. Utuh Gardu jurang. Ada si Aluh Gandum ni awak putih. Ya Allah, jadi Aluh Gandum putih manjaronong. Bapacaran. Rupanya si Utuh Gardu ini anu bajanjian di padang pohon gatah. Jam seinilah kita batamuan di pohon gatah, ujar. Pas waktunya tiba, Utuh Gardu tulak, Aluh Gandum tulak dengan dandanan yang luar biasa. Setelah sampai di tempat tujuan, si Utuh Gardu ni sudah mamaculi habis dah ampun si Aluh Gandum ni. Pokoknya sehelai benang pun kadada lagi yang mendinding. Ha, tabuka hijab. Rupanya hatan Utuh Gardu ni sudah buka baju, handak membuka seleteng selawar, langsung si Aluh Gandum ni bukah, menceleng mata, habang, langsung bukah maninjak lawan si Utuh Gardu tetap lantingnya, tinjaknya. Ai, ujar Utuh Gardu ni, kenapa nih? Jadi Aluh Gandum ni maninjak, maka tadi hakun ha. Iih, jadi maninjak. Japai-japai kaloko. Ayo di bawah nih ada papaci kah, ada paku kah, ya kalo lah. Kadada jua. Dirawis-rawis asa kadada jua ulat bulu. Ya kalo lah, ulat bulu, ulat bumbung, ulat-ulatan dah. Cubaan ai berabah jua si Utuh Gardu tadi, mencubai berabah nang dirabahan si Aluh Gandum tadi, kaloko ada nang tagacak-gacak di sini ya kalo, dibelakok dibelukok nih nah. Sakali berabah cangang ke atas. Sakalinya Anang Dahan lawan parang sudah nah. Anang Dahan nih abahnya, abahnya Aluh Gandum, nya jadi Anang Dahan di atas pohon ja anaknya. Iya, mapa kah gawian. Nah, parang sebiji, uma hen. Ih, kasian aja pang. Lalu bukah aja tuh Utuh Gardu atau pulanting jua bukah. Baju tatinggal ya kalo lah, kasian. Nah, dijagai ya kalo lah, dijagai. Artinya nang bebinian menjaga, artinya iwak tuh munnya tabuka, kucing garong tuh banyak maincar. Nang betatudung jadi salungkarnya, ya kalo. Iya, apalagi nang kada betatudung. Iya, habisakannya. Ditutupi. Nah, itu dulu, itu pertama, syarah hadis yang pertama. Adapun yang kedua, bahwasanya Allah Ta'ala itu bilanya cinta kepada hambanya, maka Allah buat di hati hamba tadi selalu merasa bahwa pekerjaan baik ini adalah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di sinilah mencapai makamnya para aulia itu diberi Tuhan berupa karomat. Nah, Datu Kalampayan orang yang berhasil sidin dalam menuhankan Allah, mutabaah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datu Kasyful Anwar, Habib Saleh Tanggul, Guru Sekumpul, almarhum Guru Zuhdian Nur, ya kah? Mereka-mereka itu orang yang berhasil, Habib Ali Sohibil Maulid, Habib Abu Bakar Gersik, dan lain sebagainya. Lalu karena amal ibadah dengan mutabaah kepada Nabi, diberi Tuhan karomat. Nah, lalu becanggih ja awak buhannya nih. Kenapa gerang jadi canggih, jadi karomat tuh timbul? Hasil daripada beribadah yang wajib, beribadah yang sunat, ngikut Nabi Muhammad, lalu diberi Tuhan hadiah, dicanggihakan Tuhan awak bubuhannya. Nah, di antara karamatnya Datu Kalampayan ketika sidin di kota Aden dipinta orang karamat, "Wahai Syekh, bila hendak masuk kota Aden, pian harus menampilkan, menampaikan satu karomat." Sehingga Datu Kalampayan dituntut atau bahasanya dipaksa lah ngaluarakan karamat tuh, padahal buhan wali ini kada mau, kada handak ngaluarakan karamat tuh, cuman dituntut keadaan, sidin handak mengaji ke kota Aden harus punya karamat. Caluk sidin tangan ke belakang, dapat sebiji kasturi nang masih begatah dan masak. Kalau dipikir-pikir logika kada masuk, kasturi itu adanya di Kalimantan ja. Ya kalo lah, mun di Arab kada tumbuh kasturi, kimping banar ai. Ya kah? Berarti tangan sidin ini sampai ke Kalimantan. Tangan sidin ini sampai ke Kalimantan, bepanjang tangan sidin. Cuman panjangnya kada ketahuan. Lain lawan nang beempat tuh napa? Fantastic Four. Nah, lain, lain lah. Atau nang kemos itu napa, nang bajak laut tuh. Nah, One Piece ya kalo lah. Ih, tahu jua kita. Ya kalo lah. Datu Kasyful Anwar, sidin diberi kemuliaan oleh Allah, bila sidin kada dapat jawaban ditakuni urang, cangangi sidin ke atas. Tambus pandangan sidin ke Lauhul Mahfuz dan jawaban itu tertulis di situ. Jadi sidin nyaman menjawab, nyaman ai dipadahi ya lah, dipadahi. Jadi sidin tak menjawab orang nih dengan kasyaf sidin tadi. Menurut dari mulut ke mulut nang memadahkan sidin itu adalah peguruan sidin. Nah, cangang ke atas dapat jawaban. Mun kita cangang ke atas peneng banar ai ya Allah. Dasar kada dapat, hadang lu lah jar. Ada nang bepacam rajin bila takuni, hadang lu lah jar. Anu, nya betakun nya kalo lah, anu guru, ada jua kah hidup ulun ni tetarang upihnya, mina sakit tarus jar. Pacam ai sidin. Asa kadep pang jar nih. Kata kadep pun bapacam ya kalo lah. Datu Kasyful Anwar ya kalo. Bahkan sidin tahu murid nang datang ni kena jadi ahli napa ngitu nang disuruh sidin menekuni. Ikam ahli nahu, nahapi nahu. Ikam ahli tasawuf, nahapi tasawuf. Nah. Ya kah, kalau Mbah Soleh, Habib Soleh Tanggul, ya kalau lah, sidin itu sudah karomatnya masyhur, bilanya berdoa pasti kabul. Ada orang nang datang maadu lawan Habib Soleh Tanggul tentang anak nang durhaka. "Bib, ulun minta doa, Bib." "Doa apa?" "Doakan anak ulun, mudahan mati wahini jua. Inya, Bib ai, luar biasa durhaka lawan ulun, ditagur kada maasi, dinasehati kada masuk." "Bujuran kah?" jar Habib Soleh Tanggul. "Inggih, Bib, bujur, Bib, doakan mati ja, Bib ai." Lalu akhirnya Habib Soleh Tanggul ngangkat tangan, "Ya Allah, kabulkan doa orang tua ini." Dapat habar di telepon, "Anak pian kecelakaan." Seperti kilat menyambar. Doa Habib Soleh Tanggul. Manyasal ai nang kuitan, tapi peluru sudah keluar, kawalah dimasukakan lagi. Doa itu seperti senjata mengeluarkan peluru, masukakan kada kawa lagi. Kalau minta doakan hidup, Bib, hidupakan lagi. Saurang jua nang maulah kahandak, ya Allah lah. Kiai Halil Bangkalan. Nah, ulun rajin ada tesambat Kiai Pasuruan nih, Kiai Halil Bangkalan. Sidin punya karomat, ka Makkah tu bejukung. Bangkalan tu Madura lah ya? Madura lah. Madura. Dari Bangkalan, Syekh Khalil Bangkalan, Madura, sidin ke Makkah tu bejukung dan sampai, kada mati tangah jalan, kada. Jadi bedua sidin lawan murid sidin, "Wahai Syekh, apa nang dibaca?" "Baca Ya Hayyu Ya Qayyum sambil bakayuh," jar sidin. "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum." Tong sampai ke Makkah. Ha, kada gagampangan mun kita cubakan. Cubakan. Bejukung ke Makkah tuh Sungai Timbukan. Coba mulai situ, Ya Hayyu Ya Qayyum, sampai ke tengah laut, habarnya kadada lagi. Di Makkah kada tetamu, jurang ni ke mana? Ya Rasulullah. Lalu ada kawan nang pupura kasyaf, sidin telah diambili ke hadrat Allah, jar. Oh. Ya Rasulullah. Nah, canggih. Cuman itulah nang mereka tuju, kada. Nang mereka tuju amal ibadah ma'rifat. Kalau masalah dunia, bubuhannya santai aja. Arti santai itu bilanya dapat, alhamdulillah, bila kada dapat, ya kada papa. Belajar menerima. Itu masalah dunia. Ini dunia jar Abah Haji ini ada bahari memadahakan, ini bagus banar. Jar Abah Haji bahari, kita nih nah banyak miliki dunia. Sugih nih, separuh dunia pun kita misalnya, misalnya. Coba pang bepajam jar sidin, bepajam. Hatan bepajam tu ja hilang sudah napa nang kita miliki tadi. Itulah ibarat dan gambaran kita meninggal dunia. Kita mati tu sama bepajam. Asalnya kita bisi kitab. Bepajam kita, hilang kitab nih. Nah, itulah gambaran dunia. Tapi nang kita miliki ketika bepajam itu napa? Rasa yang kita miliki. Rasa itulah nang kita bawa ke mati. Bilanya ma'rifat, bilanya merasa dengan pelayanan Tuhan terus-menerus, nur Nabi Muhammad itu selalu mengalir, rahmat Tuhan selalu terus-menerus disebarkan di alam semesta, rasa itu nang menyamani kita di dalam kubur. Mudahan mati membawa ma'rifat kita. Ini ngitu nang menyamani. Takuni, bilanya cinta tu datang di mata, kasiannya pang urang buta. Walaupun ada kaidah dari mata turun ke hati. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Itu istilah. Tapi apakah orang buta kada pernah merasakan cinta? Ternyata cinta itu timbul di dalam rasa. Ketika inya rasa dilayani oleh Allah, rasa dinyamani oleh Allah, rasa inya diberi berkah oleh Rasulullah, rasa disebarkan, ditebarkan rahmat oleh Rasulullah, di situlah inya merasakan bahwa Tuhan itu mencintai lawan inya. Rasulullah itu memikirkan lawan inya. Nah, mudahan, mudahan nih barakat kita maca manakib Siti Khadijah, barakat kita mahauli Datu Kalampaya, Habib Soleh Tanggul, Syekh Kasyful Anwar dan wali-wali yang lain, dan barakat kita istiqamah nuntut ilmu, mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan kita seberataan istiqamah di dalam ilmu dan baamal baibadah, dan mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, karena sambungannya, dan ketahui olehmu hai talib, ai talibul ilm. Wallahu a'lam bissawab. Ini ada himbauan kepada yang memarkirkan kendaraan, jar. Nah, berarti buhan parkiran nih. Tolong harap diandak yang disediakan panitia. Nah, jadi nyaman bubuhannya, ya kalo lah, maitihi kendaraan pian, kalau kok ada kunci nang tertinggal, kalau kok ada HP nang tertinggal di kendaraan tadi, jadi buhannya kawa menjagakan. Jadi di tempat yang telah disediakan. Jangan sepal pada majelis maandak. Makanya mulai rumah sidin jua, ya Allah. Artinya nang ke sini lah bekendaraan, anu, diperhatikan, anu, wadahnya lawan kita supaya jangan mengalihi orang lewat kalau kok ada apakah itu nah. Jadi, Bismillah. Nah, wallahu a'lam bissawab.